Al è un minût, forsit mancul, o plui, no lu sai. Epûr a provi a tirâ fûr alc, istès, come che a rivi, come che a pues. Un minût, une vite, anzit no, tantis vitis che si pierdin. Parcè, Signôr, parcè? Ma jo no sai preâ, no savarès nancje contâ, soredut parcè che jeri un frutin. Bum Bum lu clamavi, e me fradi dut stranît, che al sintive il cjan che al baiave di bant spaurît, e une fumate strane e lontane, un polveron. 3 agns, o vevi dome 3 agns, e par fortune jo o jeri ancje intun paîs che no lu à viodût tant dongje chel maledet Orcolat. Ma mi contin, un moment jere vite e il moment dopo rudinàs. Ma parcè, Signôr? Jeri dopo invezit. Simpri chel minût. Vevi lis covacis di puartâ fûr, i fruts che a jerin sot da doce, che no vevin nancje voie di lavâsi parcè che a vevin miôr zuiâ. E lôr mari che i diseve: «Dai, che al è cjaldon, dopo o stais ben cussì.» Un minût, forsit mancul. Aiaron, a salte le lûs, e jù a tachin chei mil e mil colps. Ma parcè cheste tempieste? Parcè, Signôr? Alto là. No je le stesse robe. No je nancje di meti adun. A son timps e poris diferentis. Nol è il stes minût, ma il stes popul, che al blesteme, al bat i pugns magari, ma che no si bute jù mai dal dut, anzit, si cjape sù e al torne a fâ. Al torne a lavorâ. Pôre, sì, tante pôre. Tantis lagrimis. E dopo vê dite: «Parcè, Signôr?», al cjate le maniere e il mût par crodi ancjemò. E lâ indevant cul lavôr, e lâ indevant cu la vite.